Efa hita fa za tatre ô tsy manenina naty fa za mipanika iana efa maty ny afo ô elo efa dy feo andana mitady olo kafara zay no tinao zaho efa leo zaho fa manambitamby ô isanandro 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 isano zaho efa laso anekavany mitady ô mahitany tena tsara sady matanjaka no tano Taminao Nouveauté tsisy raha nanjary ô tsy matsano any elagilagidy isanandro isano Taminao Nouveauté zaho efa tsanano matsano en'olona sy fareva mbola tano efa sambatra be efa miadana be fa fonao le fofatotome izy na tsy tany atao efa mahazo tina mahazo afaliana miadam-pinaritra satria nahazo lay ty zaho efa leo zaho fa manambitamby ô isanandro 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 isano zaho efa laso anekavany mitady ô mahitany tena tsara sady matanjaka no tano Taminao Nouveauté tsisy raha nanjary ô tsy matsano any elagilagidy isanandro isano Taminao Nouveauté zaho efa tsanano matsano en'olona sy fareva mbola tano tifire ovady ô kaseno toto sainy ô tunirura le latsaka tany tsy rofinitso mampamangy ô veloma mandrapeony ô zay andro mbola iona sady zay korany any